Le that ureuëng jeuet keu ureuëng ikhlas gara-gara bak geuikot-ikot ureuëng ria. Nyang hana jiteupeue lé ureuëng gobnyan ria. Di sisi Allah jiteupeue gobnyan, tapi gét gobnyan gara-gara ureuëng ria jih. Na manfaat. Ya Allah. Wa qala Umar bin Abdil Aziz rahimahullahu ta'ala, "Ma qadallahu fiyya biqada'in qattun fasarrani ayyakuna qudiya li bighairih. Wa ma asbaha li hawa illa fi mawaqi'i qadrillahi ta'ala." Dan berkatalah Umar bin Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, "Tidak mengqada oleh Allah padaku dengan sebuah qada sekali-kali, maka menyenangi akan aku bahwa ada diqadakan bagiku dengan lainnya. Dan tidak jadilah bagiku keinginan kecuali pada tempat-tempat takdir Allah." Gah lé Umar bin Abdul Aziz, peue mantong nyang neuputuskan lé Allah, neutakdir lé Allah ateueh lôn deungon saboh-saboh takdir. Nyan hana pernah na rasa seunang mau jih dikatakan, ditakdirkan seubalik jih atau keu lagée nyan. Peue mantong takdir Allah nyang beurlaku, nyang meunimpa, nyan nyang paleng seunang. Hana sesuatu laén nyang leubeh seunang. Dia seunang deungon keunyataan nyang geurasakan. Nyan nyang paleng bahagia, karena deuh nyan adalah takdir Allah. Apapun, teukeudi seunang juga seunang, teukeudi susah juga seunang. Teukeudi nyang phét, brat, seunang. Teukeudi nyang nikmat, seunang. Tapi seunang. Karena nyan geukalon adalah keuputusan Allah. Kon seunang di keuadaan susah. Cit hana susah. Seunang bak teumpat nyang seumeusti jih susah. Bak sesuatu nyang seumeusti jih, nyang meunurot peurasaan tanyoe susah, tapi seunang. Tanyoe sakét. Sakét nyan keu teumpat susah. Tapi teupeu nyan sakét nyan adalah takdir Allah. Seunang. Itu leubeh baik. Dan nyan teubalik bak jih, seunang bak hana droe kan. Tanyoe keunyataan deungon saboh-saboh keunyataan, seunang beusubalik bak nyan. Atau seunang bak sesuatu nyang laén. Tanyoe teukeudi lé Allah tinggai lam gampông, adak jeuet di kota. Adak jeuet ho laén lom, seandai jih meudeh leubeh seunang lom. Hana gambaran nyan. Seunang bak keunyataan nyan ka seunang. Jadi, beutôi-beutôi ridha nyan sebagai keuputusan Allah. Lagée nyan lôn teukeudi lé Allah. Tapi, kheun tanyoe ka lagée nyoe lôn teukeudi lé Allah, na keuluhan. Tapi nyoe kon seunang. Hana timoh keinginan untuk peue laén. Kiban kenyataan, hana timoh bacut pih na keinginan nyang selain dari kenyataan nyan. Teurimong. Ini adalah sifat yang sangat sempurna. Nyan baru beutôi-beutôi ridha dengan qada qadar. Berkaitan dengan cita-cita, maksudnya na cita-cita keinginan lah. Nyoe, jadi tengok, na cita-cita berubah di kenyataan nyata nyoe. Cita-cita untuk nyang geuyue, gét, nyan karena perintah Allah. Cita-cita tanyoe supaya beuleubeh sempurna di dalam taat. Nyan tageuyue. Nyan perintah Allah, talaksanakan perintah. Ha, itu niat-niat baik. Himmah yang tinggi. Ha, himmah yang paling tinggi yaitu mencari ridha Allah. Tanda Allah ridha di saat tanyoe ridha dengan takdir Allah. Nah, di saat ka trok lagée nyan, nyan hana nyang leubeh tinggi. Karena ridha Allah yang paling tinggi. Dan tanda Allah ridha kepada sidroe-droe hamba, gejala jih na lam até, ridha dengan kenyataan nyang ditakdir lé Allah keu tanyoe. Meunyoe tanyoe hana ridha ngon takdir Allah, Allah meunan hana ridha keu tanyoe. Hana ridha dalam posisi sebagai hamba. Tanyoe beutôi-beutôi, gohlom beutôi-beutôi tapeurhambakan diri pada Allah. Nyoe tanyoe peue ya beutôi-beutôi tapeurhambakan diri pada Allah, teurimong kiban kenyataan nyang ditakdir lé Allah. Itu ya, tentang masalah kemiskinan. Jadi, dia ureueng han ék geutheun di saat nyan rhot dalam kemiskinan, dan ia dengan kemiskinan nyan rhot dalam maksiat. Maka nyan ingin beubeurubah takdir miskin nyan, nyan ingin beukaya dan beumencukupi kehidupan sehingga nyan han rhot dalam kemaksiatan nyang sebab kemiskinan. Nyan, keinginan nyan tentang beurubah dari takdir kenyataan nyan di mana? Nyan hinan ilée phon tanyoe han sép iéleumé. Han sép iéleumé nyan teuh. Rot tapike keudroe teuh sang meunyoe kaya gét. Karena kaya nyan boleh jadi menjadi sumber kedurhakaan. Ha. Hana pasti kan. Memang maksiat, fakir menjadi sumber maksiat boleh. Kaya menjadi sumber maksiat juga boleh. Tetapi untuk setiap geutanyoe pribadi, hana tateupeue droe teuh pasti peue bak gasien gét atawa bak kaya gét. Nyan masalah pikiran tanyoe, taseumiki, saya droe meunyoe kaya gét, ha, akan lebih baik untuk akhirat. Nyan tanyoe seumiki. Maka jak tanyoe meudoa, tetap meudoa bak Allah, tetap berujung terserah keputusan Allah. Kenyataan itulah keputusan Allah. Di saat nyan tateupeue nyan keputusan Allah, ridha. Oh, usaha beukaya silakan. Tapi ya Allah, meunyoe lôn hana gét kaya, bèk neubi. Dikeue nyang gét, nyang gét meunurot droe. Nyan ka beutôi. Tetapi meunyoe tapaksa keuheundak, nyan tanda na unsur pribadi droe, keinginan pribadi, hana taserahkan 100% kepada keputusan Allah. Oh, beda. Tanyoe kadang watèe nyang deuh cuma gét bak sesuatu nyang tainginkan. Padahai na kemungkinan brôk. Kadang nyoe bak miskin, hinan baik. Malah, meunyoe bit takalon, kemiskinan min sya'airis shalihin. Yang terjadi juga bak ureuëng-ureuëng nyang saleh, musibah, macam kepahitan, terjadi bak ureuëng nyang baik-baik. Petanda, hal nyang sulit nyoe, nyang sulit nyoe, hana teuntée jih leubeh buruk, tapi jih leubeh baik. Tanyoe ya teuh keu susah udeb inan donya. Galak keu seunang udeb i donya. Biasa jih teuh nyang menyenangkan dunia tanyoe nyan tertarik oleh nafsu tanyoe. Teuh nyang menyusahkan kehidupan dunia tanyoe nyan nyang paling tatakuti. Beurangkat dari hinan, timoh teuh keinginan. Keinginan untuk seunang i donya nyoe. Dudoe tapeugah teuh alasan. Hai deungon nyan, tapeubuet taat. Nyan dudoe, nyang ubé buet hideh beurangkat. Ingin senang di dunia, tidak ingin susah. Ingin nikmat, bék ingin sakit. Meunyoe ureuëng nyang suluk akhirat, suluk akhirat teuh nyang terbaik untuk akhirat, itu yang menyenangkan. Salah satu yang terbaik untuk akhirat tanyoe, ridha dengan keputusan Allah. Ridha dengan kenyataan yang tanyoe rasa itu keputusan Allah. Ha, ini keputusan Allah keu tanyoe. Tanyoe ureuëng meuiman tayakin, peue nyang teujadi ateueh tanyoe nyan adalah keputusan Allah. Keputusan Allah. Hal yang paling menguntungkan bagi ureuëng nyang teurimong keputusan Allah adalah ridha. Di saat hai tem ridha terhadap keputusan Allah, itulah yang paling merugikan tanyoe. Ha, nyan jeuet tahuköm laju keudroe teuh. Maka hinan kheueh fungsi muraqabah hati. Selesaikan hatimu. Itu lebih penting daripada fokus menyelesaikan kenyataan yang didorong oleh nafsu, tetapi hati hana selesai. Jawab tanyoe sakét. Ha, misalnya contoh. Ka sakét kan musibah deh. Boh ka, nyang timoh phon lam pikeran tanyoe peue? Pakriban cara beusehat, pat tamita ubat, tupat teuh nyang paih ureuëng peuubat. Nyang ka timoh. Ha. Ideal jih kan nyang timoh. Ini keputusan Allah terhadap lôn. Nyoe takdir Allah terhadap lôn. Beu lé phon, persiapkan diri untuk sabar. Peubat até jih ilée. Ha, bék watée meupeunyakét tuboh, meupeunyakét até. Keuneulheueh buet, peunyakét tuboh hana leubeh beubahaya daripada peunyakét até. Ban sakét tuboh gadôh sabar. Ka sakét até, peunyakét até. Ka gadôh keuntungan, lheueh rugoe hilang keuseuhatan fisik duniawi tanyoe, hilang laba. Nyang keudua, nyan keuputosan Allah. Ci pareksa, na ridha ngon keuputosan Allah nyan? Na rasa seunang, na timoh keuinginan jih, mau jih Allah. Bék meunoe geuteukeudi ateueh lôn. Ha, seandai jih geuteukeudi meudeh leubeh mangat. Ha. Nyan ka hana sempurna lé até tanyoe, ka masalah di até. Meukiban cit watée lagée nyan, hanjeuet tausaha beupuléh. Usaha beupuléh, meudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeupuléh lôn." Tapi meunyoe jroh, akibat jih keu lôn. Tapi meunyoe sakét nyoe, Nyoe nyang paleng menguntungkan untuk akhirat lôn. Keupeue peupuléh mandum? Oh, hai tateuet. Laén masalah. Berarti tanyoe ingin cari nikmat, ingin bersenang-senang, bukan ingin beramal. Meunyoe tanyoe ingin tajadikan kehidupan dunia tempat beramal, sikap tanyoe pasti beda di dalam setiap saat. Teutanyoe nyoe hôi, droeneuh jeuet keu peutani. Nyoe jeuet keu peutani. Barô beutôi, di saat watée keureuja, keureuja. Ha, barô beutôi, di saat peue nyang peureulée taseumike, taseumike. Tapi tapeugah droe keu peutani. Paih watée saat-saat payah ceumatok, taéh. Ya, kakot. Jadi, keudroe, peue buet droe peutani, duek-duek keudè kupi. Oh, nyan hana beutôi. Bahasa tanyoe bunoe hana beutôi. Jadi, keuneulheueh buet tanyoe status nyan bak KTP sagai. Keunyataan han sesuai ngon status teuh. Tanyoe meunan cit, tanyoe peugah tanyoe beramal di dunia nyoe. Tajadikan kehidupan dunia untuk beramal. Mulailah dari hati lé peubeutôi. Beusinkron jih. Beuseuarah. Ha. Tanyoe ureuëng beriman, harus semua sikap dan perilaku sesuai dengan kehendak iman. Nyan baru beutôi. Meunyoe tateupeurintah gohlom beutôi, hana beutôi dah. Salah berarti. Tetapi lagée Umar bin Abdul Aziz, nyang geuhnyan ka trok bak makam ridha qada qadar. Cuma inoe berkaitan dengan geupeugah masalah ria. Mai geuhnyan gak peuleumah geuh droe geuh nyan. Hana ria nyan. Peuet cari nilai nyan. Ha. Reutak-reutak Umar bin Abdul Aziz hana tertarik kepada nilai dunia, duniawi. Hana peue-peue nyan peugah nyan. Keupeue? Salah satu supaya mangat geuseumiké lé ureuëng laén, pakiban lôn beulagée nyan. Bék sampai geubeupikir lé ureuëng laén, nyan hana mungken. Mungken. Meunyoe ka lagée nyan até, kira-kira na seuleusai masalah nyan? Meusé ka lagée nyan até, na seuleusai masalah? Seuleusai. Ha, ka teukeudi Allah, ya, ka keuputosan Allah, iro ku seunang, ka laba meunoe. Laba ilepon, ridha ngon qada ka qadar. Ka laba dudoe lé. Ridha qada qadar nyan kana pahala. Nyang keudua, hana susah nyoe udeb lagée nyan. Ureuëng nyang paleng jaminan hidup dan mati, nyan keuh ureuëng ridha qada qadar. Ya, beda. Hana sapeue-sapeue pih paki-paki, paki takot meunoe, paki takot meudeh. Hana, peurangkaban jeuet. Nyan nyang paleng siap udeb. Manusia yang paling siap menghadapi kenyataan, menjalani kehidupan, dan menyelesaikan kehidupan, salah satu jih adalah ureuëng ridha qada qadar. Kiban tamujahadah hai dia oleh. Nah. Ridha qada qadar. Cuma dia bék salah pakai, dia ridha qada qadar. Tengok tadi dia ni miet. Hai tem beuet kan dia keudi lé Allah. Ya kan? Ya kai tamu syaitan. Ha. Ha. Tugaih didik aneuk miet. Ridha qada qadar. Ha, keuh meunan. Nyan ka jeuet keu itamong lam salek buta. Até tabeuet tawakal. Ya ubé buet peutimang beu-e, tapeugah tawakal. Padahai beu-o tadidik aneuk miet, tapeurbaiki jih, tapeugah lah, qada qadar, dari lagèe nyan teukeudi lé Allah. Kon meunan. Peurintah Allah jalankan. Tetapi kenyataan akan terjadi. Di sisi yang lain, dia jalankan perintah Allah. Kemudian kenyataan rida. Tengok na aneuk tu batat, item beuet, item teupeu. Ka lagèe nyan teukeudi lé Allah. Jih keudroe, tengok keudroe teuh. Kon meunan. Ha, geujak teuh, peubuet nyoe bahaya. Igiring lé syaitan antara tafrit dan ifrat. Meunyoe kon pasif, keulewat aktif. Overacting. Over, lewat. Jadi, bak jaga di teungoh jalan. فهذه كله إظهار لأحوال شريفة، وفيها غاية المراءة، وفيها غاية المراءة، إذا صدرت ممن يرائي بها. Maka ini semuanya peulahé bagi hal-hal yang mulia, dan padanya menampakkan hal-hal yang mulia itu sehabis-habis ria apabila terjadi ia daripada orang yang beria-ria dengannya. Lagèe peue nyang geupeugah lé Saidina Umar, komentar Saidina Umar. Ha, peue baik nyan lôn susah ngon seunang saban. Hana masalah. Ha, hana gak peduli. Arti jih susah seunang nyan hana ipeduli lé até geuh nyan. Hana berpengaruh até geuh nyan. Hal yang sulit, hal yang mangat, hana pengaruh sapeue keu até. Karena pakon? Hana geuteupeue ngon peue nyang leubeh baik keu geuh nyan. Boleh jadi ini lebih baik. Boleh jadi ini lebih buruk. Maka nyang na geuh nyan hanya tawakal bak Allah, "Ya Allah, menjadikan nyoe sebagai kebaikan, khairul li, kebaikan bagi lôn." Hana masalah, lôn teurimong, ya Allah, neuteukeudi, hana masalah. Meunan lah kira-kira até. Tetapi neujadikan nyan sebagai kebaikan. Hana jeuet keu bermasalah, ayo. Tenang mantong. Ha. Man peugah-peugah droe lagèe nyan. Kon mong nyan. Kon peuleumah-peuleumah gét droe bak gob. Nyan meunyoe bak ureueng memang mantong sifeuet ria, nyan keuh ngon nyan peuria-ria droe. Karena nyan adalah ahwal syarifah, hal yang mulia. Tanyoe mita keumeugahan, mita nilai, kon tanampakkan hal-hal nyang gét bak droe teuh bak gob. Hal-hal nyang na bak droe teuh nyang gét, tanampakkan bak ureueng laén. Tujuan ria, yaitu talabul manzilah. Tapi bagi ureueng nyang hana ria, hana peue-peue. Maka, hina geupeugah, baru seulamat amal, baru terbentuk amal dan seulamat amal, beuaman jih, mulai donya sampai trok uroe akhirat, pinah ria, meuhan han seulamat. Yue pinah ria. Ha. Sabab nyoe dunia mazra'atul lil akhirah. Dunia ladang tempat bertanam bagi akhirat. Setiap tanaman ijih na predator atau yang merusak tanah, mulai rusak phon hai tem timoh. Na rusak watée bak teungoh, na rusak watée keuneuk panen, na rusak watée ka lheueh panen. Teuka lheueh panen, ka tutong. Ha. Oh, ka jeuet teuka lheueh tapuwoe rumoh, tutong rumoh. Ya. Teuka tutong rumoh, meu adak ka lheueh panen dah, hana lé teuh. Dah tutong, nyang tukang peututong, hai, al-hasadu ya'kulul hasanah kama ta'kulun narul hatabah. Ha, atau na urat, igui lé urat. Teuh riak. Teungoh timoh gohlom imuboh, ka igui lé urat. Ka ibeudôh riak. Barô sukses. Ha, peubeureh lé ata nyan mandum. Ha, peubeureh lé. Maka hina kheun ahwalul qalbi tanyoe. Hal ihwal até tanyoe nyan peubeureh mujahadah. Man buet mujahadah, tapeugét lampôh mantong. Nyoe tapula sawét, tapeugét lampôh, meulimong hektar mantong. Na hék takeureuja. Ci ureuëng nyang biarkan, ka lheueh geupula, phon ka lheueh geutanom, ka lheueh beureh, geupeugleh naleueng, geupeugleh macam-macam. Bah lheueh geupula, kan siat sagai ka ié urat. Bit tabiarkan, gagal dudoe uteuen nyang timoh, maté bak sawét. Nyan untuk hasil 5 hektar, padit sibuleuen? Kan deb syöng sagai, han sép meukeubakong pih. Deb na hék takeureuja. Nyoe uroe nyoe untuk cari syurga, seulamat dari neuraka. Kan leubeh peunteng, tapi hana leubeh hék bak jih kan? Tanyoe inoe nyang meunan, até sagai tajaga phon. Asai até ka beureh, laén beureh mandum. Sipeue sagai fokus até. Ukeue peue meunan, ukeue urat pinah, numpu pinah, binatang pinah, tikoh pinah. Pageue beugét. Mesti berlangsung lah di saat na cobaan ataupun permasalahan ataupun pengajian. Karena pada kenyataan ni, pada di saat baru sadari yang bahwa Dudoe, watèe na tuho tajôh. Tasaba jôh keudéh. Hai nyan keutimbang tan ka jeuet. Tapi meunyoe ureueng ka beutôi-beutôi punya hati yang sabar, memang até keu meunimpa langsung keu até nyang sabar. Nyoe tanyoe kan payah taremot keumbali lé, payah tapeuhadir lé lom. Karena hana siap. Ha. Tapi keutimbang hana ka gèt. Tanyoe mantong di dalam ukuran mujahadah, ukuran belajar. Hai pahala mujahadah. Tetapi gohlom berhasil. Nyoe tanyoe, setiap saat payah tajaga até teuh. Tanyoe nyoe ibarat lampôh pageue gohlom na aman, tanaman gohlom geuh ibeudôh, setiap saat mantong jeuet itamong ceurapée, itamong bui. Setiap saat itimoh naleueng, maka harus kelola sabé-sabé, hanjeuet wéh-wéh. Tapi meunyoe ka ureueng nyang ka berhasil lagèe lampôh ka gak itimoh, hana lé itimoh naleueng udéh, paléng itimoh bacut-bacut meunan. Ka glah geuh. Ha. Nyang itanyong pane na. Hana pernah berhasil lom. Ka. Wa fiha ghayatut targhib idza sadarat mimma yuqtada bih. Dan padanya izhar ahwal syarifah itu sehabis-habis peugemar apabila terjadi ia daripada barang-barang diikutkan dengannya, daripada siman-siman yang diikutkan dengan nyaman. Ha. Meunyoe ureueng ria, hal-hal nyang syarifah nyoe memang si alat untuk meuria-ria. Tetapi bagi Ureuëng nyang ikutan gob akan diikuti, walaupun geuh nyang ria keudeh. Kan beupeungaruh keu ureuëng laén. Ha, ureuëng laén diikot geuh nyan, geuh nyan ria. Tapi teujadi iktidak. Diikot gob. Tapi reuloh droe. Bagi ureuëng nyang hana ria, gob diikot, droe geuh hana reuloh. Nah, inan leubeh beuruntung. Fadzalika ala qasdil iqtida' jaizun lil aqwiya bisyurutil lati zakarnaha. Fala yanbaghi an yusadda babu izharil a'mal. Wattiba'u majbulatun ala hubbi tasyabbuh wal iqtida. Maka demikian, di ateueh kasad iqtida, itu harus bagi orang yang kuat-kuat, dengan syarat-syarat allati yang telah kami sebut akannya. Maka tidak sepatutnya bahwa ditutupkan akan pintu menzahirkan amal, padahal tabiat itu tertarik di atas cinta tasyabbuh, menyerupai diri, wal iqtida, dan mengikuti. Jadi, inti jih, hanjeuet tatôb bab izhar amal. Zahirkan amal. Ha. Tetapi syarat kasat untuk diikot lé gob dan tanyoe ureuëng nyang kuat. Han teujadi ria. Ha. Deungon syarat-syarat nyang ka lheueh geupeugah likot. Peue sabab geuyue peulahé? Karena ngon peulahé nyan akan udeb keubaikan. Karena biasa ureuëng laén, biasa ikot tren, ikot meungikot, ikot contoh, ikot teuladan. Apabila na contoh terbangkit, terpengaruh untuk peubuet. Ha, deungon peulahé, ikalon contoh lé ureuëng laén. Teukalon contoh akan diikuti, akan ipeusaban droe. Pulo ureuëng-ureuëng nyang idolai, pasti diikuti. Masalah nyoe, ya. Masalah tafriq dan ifrat, ha. Jadi, untuk tanyoe nyang pertama mujahadah, untuk tapelihara daripada ria, peue gét keu agak pasif yue ataupun peue gét keu nyang arah leubeh aktif. Karena nyang pasif memang teungoh that di antara pasif dan aktif agak susah untuk jaga. Kadang-kadang bisa jadi potensi ria leubeh rayeuk gitu. Agak pasif mantong ataupun peue agak aktif ini. Nyan tergantung ureuëng. Peunyakét beuramal, peunyakét ria, nyan peunyakét. Jadi, cara peuubat jih tergantung sakét. Nyan tanyoe na dua boh peunyakét, keu ria tok. Peurtama beu-o, nyan saboh. Nyan saboh peunyakét si beu-o. Hana payah jih tadi, si beu-o droe geuh. Ha, nyang keudua, watée peubuet ria. Keuneulheueh buet barô na geupeubuet watée ria. Ka nyoe. Na saboh teuk, leupah parah lom, adak beuria pih han, lheueh beu-o adak beuria pih han, kan. Nyan leupah parah, peunyakét komplikasi. Maka, cara peuubat jih saboh-saboh kadang. Nyoe po tanyoe ta-eu ureuëng beu-o. Si beu-o. Boh peue neuk peuria droe si beu-o. Peue neuk peuleumah gét teuma hana meubuet pih. Ha, tapi geu-eu meunoe. Oh, gét nyan ngon ria item gadôh beu-o. Nyan phon peugadôh beu-o ilée. Ya, peugadôh beu-o ilée ka jeuet. Peuseuleusai lé beu-o. Peubuet ju. Nyan proses, tapi gohlom puléh ureuëng nyoe. Tapi nyan lam terapi peupuléh. Ya, meunyoe hana ria, hana beubah apa, baru geutem peubuet beuri. Peubuet jih lé. Ria, ka keu ria lé. Ka gadôh beuo, nyan peupuléh teuh ria. Ha. Mai leubeh gét lom peue. Nyoe ék meusigoe ju. Beuo-beuo gadôh, ria-ria gadôh. Nyan leubeh cepat puléh. Leubeh cepat berhasil. Maka inan peureulée lam mujahadah nyoe peureulée mursyid. Ureuëng nyang seb iéleumé, ureuëng nyang seb peungalaman. Ha. Geutuoh geuh nyan. Geujeuet watée geuneuk didik ureuëng nyoe tingkat nyang tinggi, trok bak geupiléh ureuëng ilée phon. Hana mandum jiék. Ladôm beh minyeuk panyang teuh. Ha. Bukan alim haziq. Al-alim haziq la yu'aliju kullal marid. At-tabibul haziq, doktor nyang cerdas, hana geupeuubat mandum ureuëng sakét. Tapi geupeuubat sakét-sakét nyang na potensi untuk puléh. Meunyoe geu-eu sakét nyan han item puléh, han geupeuhabéh watée. Meunyoe tanyoe pakriban cara, setiap saat. Nyoe lôn ka lagée nyoe kiban cara lom, nyoe lôn ka lagée nyoe kiban cara lom. Jadi konsultasi sabe ngon doktor. Nyoe noe ka, nyoe kiban lom cara. Nyang susah tu uroe nyoe. Doktor-doktor sakét. Ya, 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 kena ahli ka keutimbang je. Hai, keutimbang-keutimbang aju kan. Hai, tajak laén pih hana persis lagée tanyoe sakét inoe-inoe. Nyang na di rumoh sakét nyan. Keuneuk jak laén ada teuho jak. Tajak teukeunan. Sakét pruet peugah cirét. Padahai infeksi usus ka ipeugah cirét. Watée ipeuubat cirét, meutamah kreueh ék, meutamah reuloh usus. Hai kiban ho dan jaman sikan nyan, nyan doktor nyang na. Ijih bangai, geutanyoe keunong peungeut. Ijih, tanyoe keunong peungeut nyan pih hana saja ijih. Bangai droe, ijih, peungeut kan. Hana ho peusalah. Nyan nyang na, meunan lah sakét agama tanyoe uroe nyoe. Jadi tanyoe ka tabeuet dah. Trok gapo kayue tubeuet gapo wih. Gurée ya, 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 rot hana deuh jalan. Ha? Hai, laén pih tan, soe gét nyang tan sapeue pih. Ha? Ka hana gét biet-biet, gét pura-pura ka jeuet pih. Hai ka nibak tan, ka hana asli tan, hai nyang palsu-palsu dah. Soe gét nyang meupalsu tan. Karena peugah kan, sayu'ayyadu hadzad din biqaumin la khalaqa lahum. Agama nyoe ka gét ngon kaum nyang hana akhlak. Bal izharul mura'i lil ibadah idza lam ya'lamin nas annahu riya' fihi khairun katsirun lin nas. Walakinnahu syarrun lil mura'i. Malah, peulahé ureuëng nyang ria bagi ibadat, apabila hana jiteupeue lé manusia bahsungguhnya itu ria, sabit pada nyang peulahé itu kebaikan yang banyak bagi manusia. Dan tetapinya kejahatan bagi ureuëng nyang ria. Ya, dah buka. Mesti tai dia TikTok, oh, teungku nyan leupah ikhlas, dia peubuet lam mata. Hana ria, gaya. Péng han geutueng sapeue hana, memang hana meudonya. Hanya bak pandangan. Padahai ibu-ibu ka meunan. Tapi bak pandangan manusia, nyan diikot lé ureuëng ramé-ramé diikot. Khairun katsirun. Tapi lakinnahu syarrun lil mura'i. Pi keudroe geuh keujahatan. Roh rugoe. Gok laban. Jih bak ikot-ikot tanyoe ka trok lam syeuruga. Ureueng nyang tukang nyang ikot jih ka lam nuraka. Hai, ira ku lam syeuruga, gua peugah ka lam syeuruga. Rupa jih, até peuriksa jih masalah, gobnyan ria. Ya, ureueng jih ikhlas ke? Ikhlas ke keudeh? Yakin ke keudeh ke? Lillahi ta'ala ke keudeh? Trok keudeh u syeuruga. Di teungku nyang diikot nyan, tanyong. Naudzubillah, ka keudeh lam nuraka. Tahu, peue peusai, dia taikot gobnyan. Gobnyan keudeh, tanyong rhot keunoe. Watèe peugah keu, gobnyan ka hana kateupeue jameun gobnyan ria. Oh, meunan rupa jih. Ria, ya latih. Teupeue lé Allah Taala. Tengok nyang meunan ti. Nyang ka teumeubuet ya. Ya ti pareksa até lé. Hah? Peue idorong lé ria? Tajeumeuk teumeubuet. Idorong lé ria? Ka gèt sit ka na jeumeuk. Hana brat. Tinggai peuubat ria. Ladôm ka. Lheueh ria beu-o lom. Nyan dua boh peunyakét. Ya, dua boh peunyakét beu-o saboh, peunyakét ria saboh. Man dua boh payah peuubat. Nyoe nyang maksud ulôn. Ada ureueng nyang melahirkan buah bagus, bagus untuk orang lain. Ya ke? Tapi dia perasaan bahwa droeneuh tidak bagus. Nyan geualami kesengsaraan. Ketika geualami kesengsaraan nyan, nyan berhenti untuk menzahirkan amal. Nyan juga, ya, nyan na ureueng. Sengsara. Gara-gara sengsara? Sengsara nyan, merasa bahwa peue nyang lakukan baik untuk orang lain. Tapi droeneuh nyan hana gèt. Hana gèt. Karena hana sanggup untuk keluar daripada ria tu. Memang berusaha untuk menghilangkan. Dengan timbul kesengsaraan sehingga nyan berhenti. Berhenti beramal izhar. Amal izhar karena takot ria. Karena takot baik untuk orang lain, untuk orang lain. Untuk orang lain sangat, hana gèt. Sangat merugi. Sehingga nyan berhenti. Nyan dua boh. Yang paling baik terus berbuat, nyang buet-buet amal lahir, cit lahir amal nyan. Ha. Hana mungken soe. Buet seumeubeuet. Buet, pokoknya interaksi ngon ureueng. Kan? Ha. Hana mungken soe. Tapi ria, nyan nyang terbaik, peuhabéh, peugadôh ria, terapi peugadôh ria nyan teutap peubuet, sangat beuruntung. Karena nyan buet takdiah. Buet takdiah kan faedah jih ka leubeh rayeuk. Teutapi meunyoe na ureueng, han item gadôh ria nyan. Ukur droe geuh laén, han item gadôh ria. Nyan leubeh gèt geupeubuet amal sir. Tinggalkan ata nyan. Ha, pulang meunyoe ituntut lé ria dalam rangka tamujahadah ria, tatinggalkan ata nyan. Sabab na mujahadah ria, watèe idorong lé ria, han taikuti. Na saboh teuk tamujahadah ria, tapeubuet-buet nyang ria, watèe ibeudôh ria tapoh. Ha, poh sabe-sabe. Meuhana sajan pih. Sabe-sabe ria teuh. Ha, makanya cara peuubat. Cara peuubat berbeda dengan berbeda ureueng. Berbeda dengan berbeda situasi. Berbeda dengan berbeda kondisi. Karena lagèe nyoe, ya. Perasaan ureueng, ya. Karena golom begitu kuat nyan dalam bermakrifat, dianggapnya sebuah ria dalam yang beramal. Nyan golom cukup kuat untuk bermakrifat kepada Allah. Jadi, ketika diizhar amalnya, hana tertuju. Hana tertuju. Ya, alasan beliau, ya. Boleh. Alasan gobnyan meunyoe geupeulahé amal, gobnyan han fokus. Han fokus. Boleh. Tapi beumuphom beuh, Bak peusöm amal pih na ria teuh. Ha. Memang untuk leubeh seulamat jeuet, nyan maka hinan geupeugét lam kitab na bab uzlah, bab mukhalatah. Na mafasid uzlah, na masaleh uzlah. Na mafasid mukhalatah, na masaleh mukhalatah. Maka kalon droe masaleh teuh nyang paleng seulamat nyoe. Maksud jih, leubeh seulamat teuhindar dari mafasid bak uzlah, yue uzlah. Ha. Meunyoe item seulamat bak mukhalatah dari mafasid, leubeh gét mukhalatah lom. Karena mukhalatah na amal ta'diyah nyang han ék direumpok lé ureuëng laén. Peue hinoe meunoe, buet mita laba rayeuk. Na ureuëng jih geureumpok laba rayeuk nyan. Na ureuëng bak geumita laba rayeuk meureumpok rugoe rayeuk. Keu ureuëng jih ka geupeubuet karena memang sanggob. Keu ureuëng nyoe han sanggob. Lagée tanyoe meunoe laju, lagée tanyoe jak memburu, ha, tak buru buya. Bagi ureuëng nyang sanggob hana peue-peue, tapi bagi ureuëng hana sanggob, ipajoh buya tu. Mai kiban soe gét, tergantung ureuëng. Amal ta'diyah, jeuet keu sunnah diikot gob kan pahala habéh-habéh. Ya kan? Tetapi keuneulheueh buet kadang-kadang gadôh ngon ria. Keu gob manfaat, keu droe hana. Óh lheueh nyan watée uzlah, bék tapike pih ka pasti hana ria. Na ria nyang halôh lom. Nyang beutôi peue, leueb hubbud dunya, cok hubbud akhirat, wa qalbu mu'allaqun ilal akhirah, nyan seulamat. Sebelum jihad pernah, dalam berjihad, ini harus bermujahadah. Jalan dalam mengawali untuk bermujahadah dalam meningkatkan amal sehingga selamat dan mulia akibat. Nyan kalon, sigohlom nyan tahsinun niat ilée. Maka hideh bukan bak Imam Nawawi di dalam kitab Azkar geubahas tentang masalah innamal a'malu binniyat. Geuyue ikhlaskan niat lé. Tanyoe setiap amal pastikan dol ilée niat. Nyoe ka ikhlas. Sehingga lam budaya-budaya para sahabat dan para salaf saleh, kadang na kebaikan hana geupeubuet lé. Ha, pakon? Peugah, hana zahir niat lom. Ha, gohlom zuhur niat. Cuma na buet kebaikan aja. Gobnyan hana geupeubuet, ureuëng laén ka geupeubuet. Ira peugah hana geupeubuet, gohlom trok niat. Teuh useuha beuikhlas ni, gohlom item ikhlas. Jadi watée ka ikhlas ni, beurangkat. Ka beutôi lé geupareksa mandum ka beres, teuganggah. Ha. Peureuseh lagée ureuëng mé moto. Pareksa bahan, pareksa nyoe, pareksa jéh lé. Jadi taeu dia moto-moto rela. Tiak tu bau, tiak nyoe. Jadi taeu moto hana gét. Nyan teuh keuneuk jak payah pareksa lé. Nyoe moto si ka pasti gét hana peue-peue, cit udeb teuganggah aju. Nyoe keuh. Teungoh tapeuplueng kai peue-peue bahan siblah. Meutunggeng keudeh lam parék jih. Ah, hana imat rem. Nyoe tanyoe kon moto hana imat rem dum. Hana imat rem sangkok gak. Teulah babot kan. Teuleueb yo, teuleueb jih. Si moto reuloh sidroe. Gohlom gét lheueh. Gohlom gét lheueh tapeuba aju. Ya keu beuna dia. Maka pareksa lah. Sigohlom nyan pareksa lé ni. Nyoe ni. Watée riat sikureueng-kureueng that. Nyoe jroh keu ria lah. Hana jeuet keu buet nyoe. Kena teupeu. Tapreh-preh pahala bak buet ria, keu gét buet nyoe si hana, buet laén leubeh gét. Oh. Aduh. Ria meukuba-kuba lah até teuh. Ha. Jadi, nyan syarrun lil mura'i. Fakam min mukhlisin kana sababu ikhlasihi al-iqtida'u biman huwa mura'in indallah. Maka berapa banyak daripada orang yang ikhlas, yang adalah sebab ikhlasnya itu mengikuti dengan orang dianya itu ria di sisi Allah Taala. Le that ureuëng jeuet keu ureuëng ikhlas gara-gara bak geuikot-ikot ureuëng ria. Nyang hana jiteupeue lé ureuëng gobnyan ria. Di sisi Allah jiteupeue gobnyan, tapi gét gobnyan gara-gara ureuëng ria jih. Na manfaat. Ya Allah. Nyan hai tapabéh lé kaji. Kaji nyan, wallahu a'lam bissawab, ila yaumil jumu'ah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam.